Gasat gala majan n byin ai ginra ni hta, Gumshem Hpyen Kawngsi a majaw, mung shawa law law asak 13, hkala hkrum, roi rip zingri hkrum, dum nta sutgan, sum machyi shangun ai lam ni gaw, mung shawa hpe hkrit kamyin shangun nna, rawt malan uhpung ni hte mung shawa ni a lapran, myit mala hka wa hkra, galaw ai Gumshem Hpyen a lai ladat re nga nna, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up tsun ai. August shata 10 ya shani ang ai share shagan masat nhtoi mungga hta, KIO Ginjaw Komiti tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap up daju magam lit, lit la nga ai Du Daju Jum Nban La tsun ai re. Gumshem Hpyen Kawngsi gaw rawt malan uhpung ni nga ai dap shara n re ai, mare buga hkan na makam masham poi shingra, nawku jawng, laika sharin jawng, tsi rung, mung shawa gat, manam htingnip hotel ni hpe lata nna nbungli bawm kaba jahkrat, nbungli wan hkru bawm hte wan nat ai lam ni shara shagu ding yang galaw nga ai majaw, mung shawa uhpung nawng si hkrum, dum nta law law htenza hkrum ai lam ni hpe mu chye lu ai. Share shagan masat nhtoi mungga hta, mungdan hte mungdan sha ni shanglawt lu na matu, shakut shaja let asak am nawng lai mat wa sai share shagan ni a kun dinghku nta masha ni hpe tsawra shawang myit hte manu shadan, n-gun jaw karum shingtau zinlum ga nga nna mung, mungga jaw da ai re. Asak am nawng lai wa sai share shagan ni a matu myit dum akyu hpyi ya ga. Share shagan ni a kun dinghku nta masha ni hpe mung, tsawra shawang myit hte n-gun jaw karum shingtau hkat nga ga. Rawt malan hpung shada a lapran, up hkang ginra kashun ka-up la hkat ai lam, n byin hkra sadi na matu hte, rau nga rau pra amyu sha shada da, rawt malan uhpung shada da, n tsun n ang n teng n man ai hku tsun jahpyak, jahpoi asawng mara shagun ai lam ni n galaw na matu, social media hpe mung shawa dap shawa a matu, akyu n rawng ai hku jai lang ai lam n galaw na matu mung, sadi jaw da ai hpe mung chye lu ai. KIO Ginjaw Komiti tingnyang up kaw nna, 2024 ning hta laklai galai shai ai lam ni byin pru wa mai ai ngu nna, shaning ninghpaw mungga hta tsun shalawm da ai re hpe mung mu chye lu ai.